non le problème karaha zao bôka gôgna izy ka Antananarivo eto mivarotra raha tonga de mazava ohatra hoe tavange kizigny sarbo variky asa tsy varotra marigny izy iny eky olo mitady varika so fanteko volagny zegny tonga de mazava fa ka tsy karaha mitsikana zany be Dalale karibu ino mahitsy raha n'Antananarivo zay tegna efficace mazava tsara tena eto amin'ny teny tena mazava be mihitsy ka de kobe kubo tsy magnano karaha zegny kobe ty koba ta vangana lamba to tavidino manakaly misy karaha zegny koa keto fa karakory marigny izy ka ohatra hoe matetika receveur koa magnano fiteny karaha zegny fa ny receveur ndraiky kafa hely ka izy marigny zany ko efa misy convention efa misy raha efa ny école nianarana ma zareo magnano izy zany si satria ako receveur izy ka ohatra hoe ny receveur aby regny tsy mahavavatiky fiteny zare de ty marary 67 tanina cité teny volagny izy raha karazana famille izy ko mon père amizay magnano fiteny karaha an'igny karakory koa mon père iko manjany ohatra imagine mon père mandeha bazary mandeha an-tsena ohatra ividy voatabia na tongolo ohatrina ny tongolonareo marina mihitsy a omeo ray kilo amy ty hena ty ny tenako tsisy lamoneny tsy manino gardenareo ny lamone misy koa le mbola misy crédit vert aminareo masio spido